Ալէլուիա։ Եկէք ձեռքերնիս բարձրացնենք բոլորս եւ երգենք. «Ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կը փրկուի»։ Ո՞վ է մեր Տէրը, ի՞նչ է իր անունը, իր անունը Յիսուս է։ Եկէք երգենք։ Ով կանչէ քեզ, ով կ'ազատագրուի, կ'ազատագրուի։ Ինչ մեծ ես, իմ Տէր։ Ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կը փրկուի։ Բոլորս երգենք։ Ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կ'ազատագրուի։ Ինչ մեծ ես Բոլորս միասին, ինչ մեծ ես դու։ Ինչ մեծ ես դու։ Սկսիր մտածել, որ ինքը ինչքան մեծ է։ Ինչ մեծ ես դու։ Մեծ է մեր Աստուած։ Ինչ մեծ ես դու, ով իմ Աստուած։ Ամէն ինչէն աւելի մեծ է մեր Աստուած։ Ինչ մեծ ես դու։ Եւ հրաշագործ է։ Եւ հրաշագործ, զօրութիւն տուող եւ բժշկող, ով կանչէ, ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կը փրկուի։ Ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կը բժշկուի։ Ով կանչէ քեզ, ով իմ Տէր, կ'ազատագրուի։ Ալէլուիա։ Ինչ մեծ ես, իմ Տէր։ Ալէլուիա։ Եկէք մէկ վայրկեան վերցնենք, բոլորս աչքերնիս գոցենք եւ սկսենք մտածել, թէ Աստուած որքան մեծ է։ Աստուած մեծ է, ինքը ստեղծեց երկինքը եւ երկիրը իր ձեռքերով։ Ինքը շարեց աստղերը, արեւը, լուսինը, ինքը ստեղծեց բնութիւնը, ստեղծեց մարդուն։ Ինքը շատ մեծ Աստուած է, ինքը ինչ որ խօսի, ատիկա կը կատարուի, գրուած է՝ երկինքը եւ երկիրը կ'անցնի, բայց Տիրոջ խօսքը երբեք չ'անցնիր։ Բոլորը աչքերը թող գոցեն, բոլորը։ Իրապէս աչքդ գոցէ եւ իրեն մասին մտածէ, իրեն նայիր։ Հոս մենք չենք եկած, չենք հաւաքուած, որպէսզի լաւ ժամանակ անցնենք, մենք մեզի եկեր ենք Տիրոջ ներկայութեան մէջ ժամանակ անցնելու, եկեր ենք իրեն նայելու, եկեր ենք իր հետ խօսելու, եկեր ենք իրմէ լսելու։ Եկեր ենք իրեն ճանչնալու։ Մենք հաւաքուեր ենք, որ Աստուծոյ փառաբանենք, երկրպագենք։ Եկեր ենք մեր անձերը հանդարտեցնելու իր ներկայութեան մէջ։ Եկեր ենք ըսելու մեծ բաներուն, որ մեր կեանքին մէջ կեցեր են, եկեր ենք ըսելու՝ մեր Աստուած աւելի մեծ է։ Եկեր ենք մեծ խնդիրներուն, անցած այս շաբթուայ մեծ խնդիրներուն, կամ 3 ամիս առաջուայ մեծ խնդիրներուն, կամ 5 տարի առաջուայ խնդիրներուն, եկեր ենք ըսելու՝ հիմա իմ անձս մեծ Աստծոյ առջեւ է եւ այդ ամէն մեծ, որ քու անունդ ատիկա է, իմ Աստուած աւելի մեծ է։ Իմ Աստուած բարձր է, մեծ է շատ։ Ինքը Աստուած է, իր անունը ամենակարող է։ Այսինքն ամէն բան կարող է։ Այստեղ մենք եկած ենք, հաւաքուած ենք Տիրոջ ներկայութեան մէջ եւ բոլորս պէտք է երկիւղով լեցուինք եւ իրեն նայինք, իր վրայ կեդրոնանանք։ Այստեղ մենք չենք եկած 6-էն ժամը 8 ժամանակ անցնելու, այստեղ եկեր ենք Տիրոջ երեսին նայելու։ Պատիւ տուէք Տիրոջը, որ Տէրն ալ ձեզի պատուէ իր ներկայութիւնով։ Փառք քեզի, մեծ Աստուած, որ քու անունն է Յիսուս։ 2000 տարի առաջ մեր մեղքերուն համար խաչուած, մեռած, բայց երրորդ օրը յարութիւն առած Յիսուս Քրիստոս, որ հիմա երկնքի մէջ նստած ես Հօր աջ կողմը եւ կը թագաւորես։ Շատ բաներ կ'ըլլայ կոր հիմա մեր շուրջը, բայց դուն արդէն 2000 տարի առաջ ըսիր այս ամէն ինչի մասին, որովհետեւ դուն Տէրն ես եւ ամէն բան գիտես։ Ամբողջ իշխանութիւնը քեզի է, որովհետեւ դուն թագաւորներու թագաւորն ես։ Քու անունդ ամէն անունէ բարձր է եւ վեր է, եւ դուն մեր Տէրն ես եւ Փրկիչն ես, Յիսուս Քրիստոս։ Բոլորս այստեղ, քեզի նայելով, կը պատուենք քեզի, կը մեծարենք քեզի, կը հաւատանք քեզի։ Ոչ կ'ըսենք ամէն յուսահատութեան, ոչ կ'ըսենք ամէն անհաւատութեան, ոչ կ'ըսենք ամէն յանձնուելուն, բայց կ'ըսենք՝ մեր Տիրոջմով մենք յոյս ունինք, մեր Տիրոջմով մեզի համար ելք կայ, մեր Տիրոջմով մենք կը զօրանանք։ Մեր Տէրը ինքը սկիզբը եւ վերջն է։ Կ'ըսէ. «Ես եմ Ալֆան եւ Օմեգան։ Ես եմ սկիզբը եւ վերջը, որ էի, որ եմ եւ որ պիտի գամ»։ Յիսուս։ Կանչէ իր անունը, Յիսուս։ Ուշադիր ըրէ այն օրը, երբ Յիսուս անունը սովորական արտայայտութիւն կը դառնայ քու բերնի մէջ, որովհետեւ Յիսուս անունը ամենաարժէքաւոր անունն է, ամենազօրաւոր անունն է, ամենաքաղցր անունն է, ամենահանգստացնող անունն է։ Լաւ ժամանակին եւ դժուար ժամանակին ամենաշիտակ անունն է, որ կը կանչես։ Յիսուս, ինչ քաղցր է քու անունդ։ Հալելույա։ Վերջին անգամ, ով կանչի քեզ։ Ով կանչի քեզ, ով իմ Տէր, կը փրկուի։ Աւելի յանձնուինք Տիրոջ այսօր, աւելի։ Ով կանչի քեզ, ով իմ Տէր, կը բժշկուի։ Ով կանչի քեզ, ով իմ Տէր, կ'ազատագրուի։ Ինչ մեծ ես, իմ Տէր։ Եկէք զօրաւոր ծափահարենք։ Հալելույա։ Ամէն, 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 սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ։ Հրամեցէք, նստեցէք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Աստուած օրհնէ փառաբանութեան խումբը։ Կը խնդրեմ փառաբանութեան խումբն ալ արագ տեղաւորուի։ Բարի եկած էք, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, դարձեալ փառք Տիրոջ, որ ունեցանք առիթը հաւաքուելու իրար հետ, չէ՞։ Կը ողջունենք բոլորին, առաջին անգամ մեզի դիտողներուն։ Փառք քեզ, Տէր Յիսուս, այս օրուայ համար, այս ժամերու համար։ Շնորհակալ ենք քու խօսքի համար։ Ո՞վ կը գոհանայ իմ հետս Տիրոջ խօսքի համար, որ կ'ըսէ. «Լոյս է իմ ճանապարհիս»։ Ո՞վ կ'ուզէր քալել լայն ճանապարհի մը մէջ, ինչո՞ւ լայն, որովհետեւ աս կեանքը լայն է, գիտցար։ Լայն ճանապարհի մը մէջ, բայց մութ։ Ո՞վ կ'ուզէր քալել այդ ճանապարհի մէջ։ Ո՞վ կ'ուզէ քալել, մէկը կա՞յ համարձակ, մութ ճանապարհի մէջ։ Կ'ուզե՞ս քալել մութ ճանապարհի մէջ։ Կրնայ ըլլալ դուք հասկցաք, որ ինծի ասանկ իրիկունը քալել կը սիրես, ատի չէ հարցումս իմ։ Այսինքն կեանք մը, որ խաւար է, ասանկ, չես գիտեր որ ուր ես, ուր կ'երթաս, ուր փոս կայ, կ'ըսէ. «Լոյս է իմ ճանապարհիս քու խօսքդ»։ Այսինքն կեանքդ ճանապարհներով լեցուն, բայց լուսաւոր։ Ամէն։ Չափազանց կարեւոր բան մը սորվեցայ աս մի քանի տարին եւ ամէն անգամ աւելի կը սորվիմ, որչափ ժողովուրդը զգուշութիւն կու տայ Աստուծոյ, ատքան Աստուած կը պատուէ իր ներկայութիւնով, իր խօսքով։ Այսինքն հիմա հոս չենք, որչափ զգուշ, բոլորը իր խօսքին, բոլորը իրեն, Աստուած իր փառքով կը լեցնէ։ Պատկերացուր, տունդ հիւր մը հրաւիրեցիր եւ տունի անդամներդ ասանկ են, ինքը հոն նստած, ասանկ։ Աստուած կ'ուզէ պատուել իր ժողովուրդին, երբ որ կ'ըսէ իրենք կը հաւաքուին, կ'ուզէ գալ։ Գիտես, Աստուծոյ ժողովուրդը պէտք է կեդրոնացած ըլլայ իր վրայ, իր խօսքի վրայ։ Ամէն։ Ասի կրօնական բան չէ, գիտցար, որ բոլորը հիմա սկսաւ, յալլա նստանք, ձեռքերը տասանք, ատի չէ, հոս։ Որովհետեւ դուն եկեր ես լսելու Աստուծոյ խօսքը։ Ինչ կ'ըսէ այսօր մեր Աստուած իր ծառային միջոցով։ Այսօր եկեր է մեզ փառաբանելու որու Աստուծոյ, որ ինծի փրկեց, ինծի ստեղծեց։ Այս ամէնը լուրջ է, համաձա՞յն ես։ Կարիքը ունինք մենք այս ամէն ինչին։ Ես օրէ օր կ'աղօթեմ, որ Տէր Աստուած ինծի երկիւղ տուր, որ քու ներկայութեան արժէքը գիտնամ եւ քու խօսքիդ հանդէպ երկիւղ ունենամ, որ չըլլայ թէ օր մը սովորական դառնաս դուն ինծի համար կամ քու խօսքդ։ Եղա՞ծ է, որ բան մը սկիզբը քեզի համար անանկ ուշադիր, անանկ ուշադիր ես, յետոյ զգոյշ եղիր չըլլայ թէ քու յարաբերութիւնդ Աստուծոյ հետ անանկ ըլլայ։ Սկիզբը սիրահարուած էիր, հիմա մէկն է։ Զգոյշ եղէք։ Աստուած կար, կայ եւ կը մնայ ամենաթանկագինը մեր կեանքերուն մէջ, որովհետեւ ինքը արժանի է։ Ամէն։ Փառք Տիրոջ։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ հիմա աս ամէնը ըսելէս վերջ չեմ գիտեր եթէ կրնաս չի կեդրոնանալ, կը քաջալերեմ կեդրոնանաս։ Ամէն։ Անցնինք այսօրուայ խօսքին։ Աստուածաշունչին մէջ տեղ մը գրուած է Պօղոսի նամակներուն մէջ, որ վերջին ժամանակներուն պիտի ըլլան օրեր, որ մարդիկ իրենց ականջին հաճելի բաներ պիտի ուզեն լսել։ Ո՞վ լսած է, ո՞վ կարդացած է այդ տեղը։ Գրուած է, պիտի գան օրեր վերջին ժամանակներուն, որ մարդիկ միայն պիտի ուզեն իրենց ականջին հաճելի բաներ լսել։ Եթէ ոչ, պիտի ուզեն լսել։ Իրենց ուզած վարդապետութիւնը պիտի ուզեն լսել։ Ես հիմա եկեր եմ ձեզի բան մը ըսելու, սիրելիներ, եթէ օր մը, օր մը, այնպէս ըլլայ, որ դուն հոս գաս եւ միայն քու ականջիդ հաճելի բաներ լսես, ես քեզի կը քաջալերեմ երթաս տեղ մը, որ քու ականջիդ հաճելի բաներ չեն խօսիր միշտ։ Այսինքն, այդ օրը, որ միշտ հաճելի բաներ կը լսես ականջիդ Աստուծոյ խօսքէն, միշտ ամէն ինչին լաւ կու գայ քեզի, այսինքն ոչ յանդիմանութիւն, ոչ ուղղութիւն, ոչ բան մը կայ, այդ ատեն գիտցիր, որ սխալ բան մը կայ հոս, եւ գնա։ Բայց հիմա ես քեզի լաւ լուր մը պիտի տամ, երբեք հոստեղէն պիտի չլսես միշտ ականջիդ լաւ լուրեր։ Այսինքն, այնպէս ալ այս եկեղեցին Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն է, եւ ինչո՞ւ ասիկա ըսի, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը հենց ատոր համար կը խօսի, որ ժամանակ պիտի գայ, որ ողջամիտ վարդապետութեանը կ'ըսէ պիտի չհաւնին եւ իրենց ուզած բաները լսելու ետեւէ պիտի ըլլան։ Բայց Աստուած կ'ըսէ, որ Աստուած որպէս հայր իր սիրողներուն յանդիմանող եւ ուղղութիւն տուող Աստուած է։ Ատոր համար ասիկա շատ կարեւոր է, սիրելիներ։ Ամէն։ Շարունակեմ այսօրուայ խօսքը։ Մենք այս տարի հռչակեցինք Աստուծոյ ճանչնալու, Աստուծոյ մտերմանալու տարի։ Եւ եթէ ինծի հարցնես, ինծի համար չկայ ոչ պակաս, ոչ աւելի կարեւոր բան կեանքի մէջ, որպէս Աստուծոյ զաւակ, ծառայող, ընտանիքի հայր, մայր, եղբայր, քոյր, մարդ, չկայ աւելի կարեւոր բան մը, քան Աստուած ճանչնալ ամէն օր, աւելի քան մենք կը ճանչնանք։ Տեղ մը արտայայտուած է Պօղոսը ըսելով. «Տէր, դուն աւելին ես, քան մենք գիտենք»։ Եւ այս տարուայ հռչակումը առիթ է, առիթ է, որ մենք մտնենք այդ հոսքին մէջը, ոչ թէ միայն այս տարի, կեանքիդ բոլոր օրերը, որ դուն միշտ Աստուծոյ ճանչնալու ետեւէ ըլլաս ամէն բանէ կարեւոր եւ ամէն բանէ առաջ։ Հիմա դուն կը պատկերացնես ես քեզի ինչ կ'ըսեմ, կեանքիդ մէջ ամենաշատ կարեւոր առաջին բանը դնես միշտ Աստուած աւելի ճանչնալ եւ Աստուծոյ հետ աւելի մտերմանալ։ Ասկէ կարեւոր բան մը չի կայ, սիրելիներ։ Եւ այս տարի հռչակեցինք մենք ատիկա։ Եւ ես եկեր եմ քեզի ըսելու Աստուած, լման Աստուածաշունչին մէջ, լման պատմութեան մէջ, մեզի մէկ բան փաստեց, որ իր ամէն փափաքն էր մարդուն հետ ըլլալ, որ մարդը իրեն ճանչնայ եւ մարդուն հետ ապրին։ Յիսուս Քրիստոսի խաչի ամենագերագոյն նպատակն էր վերջաւորութեան ես եւ դուն յաւիտենութեան մէջ Աստուծոյ հետ անցնենք յաւիտեան։ Աստուծոյ ամենաբարձր փափաքն է, այո, քու անունդ տալով քեզի կ'ըսեմ, որ քեզի հետ մօտ ըլլայ եւ յաւիտեան քու հետդ ապրի։ Կրնաս շատ personal առնել, կրնաս շատ անձնական առնել աս ըսածս։ Աստուած իր ամենաբարձր փափաքն է անձամբ քու հետդ մօտ ըլլայ եւ յաւիտեան քու հետդ ապրի։ Հիմա դուն հասկցա՞ր որչափ երանելի ես։ Հասկցա՞ր դուն որչափ կարեւոր ես։ Հասկցա՞ր դուն որչափ արժէքաւոր ես։ Աստուած յաւիտեան կ'ուզէ հետդ ապրիլ։ Բայց այսօր, երբ որ կը նայիս մարդկութեան այս օրերուն, անշուշտ 100%-ին համար չեմ խօսիր, բայց ընդհանրապէս, կը տեսնենք, որ կը տեսնենք մարդկութեան փափաքը ինչ է, ընդհանուր։ Ըսինք, չէ՞, որ Աստծոյ գերագոյն փափաքը մարդը ճանչնայ իրեն եւ իր հետը ապրի։ Եւ հարց, հարցում։ Կը նայիս մարդոց փափաքը ինչ է այս երկրի վրայ։ Շատ բաներ կայ կրնանք խօսիլ, բայց ես այսօր պիտի կեդրոնանամ ասոր վրայ եւ ես, երբ որ խօսքը կը պատրաստէի, կարծես տեսնէի, որ այսօր ասանկ մարդիկ, բոլոր ժողովուրդները առջեւս, գիտէք ինչի մէջ են, ամէն մէկը իր գլուխը ազատելու մէջ է իր կեանքին մէջ։ Ամէն մէկը իր յաջողութեան, իր ուզածին, իր նպատակներուն հասնելու, իր գլուխը ազատելու ետեւէ է, իր փափաքներուն ետեւ։ Եւ ասիկա մեծ վտանգ է այսօր մարդկութեան մէջ։ Նայեցէք, սիրելիներ։ Մարդիկ սկսած են շատ միայն, շատ միայն այս կեանքին նայիլ, այնպէս ալ սկսեր են անտեսել Աստուծոյ։ Հիմա ինծի պիտի հարցնես, ինչպէս այսինքն մարդիկ սկսեր են միայն այս կեանքին նայիլ, ուրիշ ո՞ւր նայինք։ Շիտակ է, հարցումը լաւ է։ Ես որ նկատի ունիմ ըսելով միայն այս կեանքին նայիլ, այսինքն ուրիշ բառերով միայն այս կեանքի արժէքներուն նայիլ եւ միայն այս կեանքի կարճ չափանիշներով ապրիլ։ Մարդիկ սկսած են այնպէս ապրիլ։ Ինչո՞ւ ասի կարեւոր է եւ ինչո՞ւ ասի կը հեռացնէ Աստուծմէ մարդուն, գիտե՞ս։ Որովհետեւ Աստուած յաւիտենական Աստուած է, յաւիտենութեան Աստուած է, եւ իր հաշիւները յաւիտենական են, եւ մարդը, երբ որ ատի չի հասկնայ, ինքը շատ միայն այս կեանքով կ'ապրի։ Իր ամենահեռուն, գիտե՞ս ո՞ւր կը տեսնէ ինքը, եթէ շատ հաւատացեալ է, չակերտներու մէջ, 120-ը կը տեսնէ ինքը։ Չեմ գիտեր, եթէ 120-ը տեսնող կայ դեռ։ Այսինքն, եթէ կը հաւատաս, որ 120 տարի պիտի ապրիս, կը քաջալերեմ քեզի։ Բայց ըսել կ'ուզեմ, որ մարդը սկսեր է միայն 70-ը տեսնել, 80-ը տեսնել, 90-ը տեսնել եւ իր ամբողջ կեանքը այդ 70-ին նայիլ, ամբողջ կեանքը այդ 80-ին վրայ կառուցել։ Ինչպէս գլուխնիս ազատենք միայն, կարեւորը ազատենք։ Բայց ասիկա մեծ վտանգ է այսօր, որովհետեւ մարդիկ երբ որ սկսած են միայն այս կեանքին նայիլ, կորսնցուցեր են եւ կորսնցուցած են Աստուած, որ յաւիտենութեամբ կը շարժի։ Հիմա ես եկեր եմ քեզի ըսելու, մարդոց սկսած է հաշուուն չի գալ Աստուած, որովհետեւ Աստուած եւ իր խօսքը յաւիտենական արժէքներով է եւ յաւիտենական խօսք է։ Քանի որ իրենք շատ տարուած են աս 70 տարիով, երբ որ Աստուած իրենց յաւիտենութեան մասին կը խօսի, կարծես, կը ներէք աս արտայայտութեանս, կարծես այսպէս է, ի՞նչ կը խօսիս, եկուր, եկուր ազատենք գլուխնիս աս 70 տարի, ըրէ ամէն ինչ որ յաջողիս, ըրէ, բայց ես եկեր եմ ըսելու, սիրելիներ, մենք յաճախ պէտք է իրար յիշեցնենք, որ գիտես մեր Աստծոյ հետ ճամբան յաւիտենութեան համար է նաեւ։ Ես կը քաջալերեմ, սիրելի եկեղեցի, սիրելի ընտանիքներ, ձեր կեանքին, ձեր տուներուն մէջ ատեններ յիշեցուցէք, որ կայ յաւիտենական կեանք։ Ատի դուք չէք յիշեցներ կոր իրար, որ օր մը պիտի մեռնիս ըսելով։ Ատի կը յիշեցնէք կոր դուք իրար փառահեղ խոստում մը, որ Աստուած տուեր է մարդուն, որովհետեւ գիտես Պօղոսը ինչ կ'ըսէ նոյնիսկ, եթէ կ'ըսէ, ննջեցեալներուն նկատմամբ յոյս չունենանք, ունայն է մեր հաւատքը, նոյնիսկ կ'ըսէ, երեւակայէ։ Կ'ըսէ, որ իմ մահս շահ է, կը պատկերացնես, բայց ես այսօր չեմ եկած քարոզելու, որ աւելի լաւ է հիմակուընէ յաւիտենական կեանք երթաս, չէ, ապրիր, որչափ որ Աստուած քեզի տուեր է, բայց աս կեանքդ մի կառուցեր ժամանակաւոր միայն արժէքներու վրայ, այլ յաւիտենական արժէքներու վրայ, որ Աստծոյ խօսքէն կու գայ։ Համաձա՞յն ես։ Հիմա եկէք իրար հետ քննենք Երկրորդ Տիմոթէոս, 3-րդ գլուխ, 4-րդ խօսքէն։ Հիմա աւելի կը սկսինք հասկնալ, նայեցէք։ Այստեղ երբ որ կարդանք, կը խօսի վերջին ժամանակներու մասին եւ մարդոց տեսակներու մասին։ Սկիզբէն չի կարդացի, որովհետեւ մէկ կէտ է, որ ատոր վրայ պիտի կեդրոնանամ շատ, եւ որ գլուխին սկիզբէն կարդաք, 3-րդ գլուխ, կը տեսնէք, կ'ըսէ մարդիկ վերջին օրերուն աւելի հպարտ պիտի ըլլան, արծաթասէր պիտի ըլլան, անյարգալի վարմունք պիտի ունենան եւ այլն։ Բայց մէկ հատ կարեւոր արտայայտութիւն մը կար, որ կապ ունի իմ խօսածիս հետ, որ ատ որ ըսի, ամէն մէկը իր գլուխը ազատելու ետեւէն է, եւ, գիտես, ամէն մէկը իր յաջողութիւնը դասաւորելու, իր կեանքը, իր նպատակները դասաւորել ետեւէն է, եւ որ կու գայ Աստուած նիւթին մէջ, յաւիտենական բաները կարծես շատ օտար են գիտցար, շատ աս 70 տարիէն դուրս կը խօսիս կոր, եկուր 70 տարիին մտնենք։ Բայց ես ձեզի բան մը ըսեմ, այդ 70 տարիի միայն խօսքերը կրնան քեզի տեղ մը չի հասցնեն, որովհետեւ Աստուած կ'ուզէ կոր, որ դուն յաւիտենական կեանք ունենաս։ Այսինքն հիմա ես եկեր եմ քեզի ըսելու, այդ 70 տարուայ կեանքէդ դուրս, երբ որ Աստուած կը խօսի, հենց ատոր համար ստեղծուեցար դուն, որպէսզի ապրիս եւ յաւիտեան կեանք ունենաս։ Հիմա բայց նայեցէք ինչ գրուած է վերջին օրերուն, նայիր։ Կ'ըսէ մատնիչ, յանդուգն, գոռոզ, նոյնիսկ ասոնք չէ, որ պիտի շեշտեմ ես, հոս է, աւելի հեշտասէր, քան թէ աստուածասէր։ Վաու։ Եթէ շարունակեմ, գրուած է շատ մեծ վտանգաւոր բան մը։ Գրուած է, որոնք աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են, եւ դուն անոնցմէ մէկդի կեցիր։ Խորհուրդ կու տայ կոր Տիմոթէոսին Պօղոսը, բայց ոչ թէ միայն Տիմոթէոսին, բոլոր Քրիստոսի մարմինին, աշակերտներուն։ Հիմա նայեցէք, երբ որ կը կարդանք, ետ կը դնենք չորրորդ խօսքը, գրուած է վերջին ժամանակներուն մարդիկ աւելի հեշտասէր պիտի ըլլան, քան թէ աստուածասէր։ Երբ որ ես սկսայ պրպտել, նայելով ինչ կ'ուզէ ըսել հեշտասէր, գիտէք ամենաշեշտադրուած բաներէն մէկը ինչ է, հեշտասէր բառին, որ հոս գրուած է, ցանկասէր, անձնասէր, ցանկասէր, այսինքն իր ցանկութիւններուն հանդէպ սէրը աւելի բարձր, քան աստուածասիրութիւնը։ Պատկերացնէք, մէկ հատ լաւ մտածեցէք։ Ի՞նչ կապ ունի քիչ առաջուայ ըսածիս հետ։ Որովհետեւ մարդիկ երբ որ սկսին աւելի հեշտասէր ըլլալ, քան աստուածասէր, ամէն ուղղուածութիւնը իրենց վրայ կ'ըլլայ եւ ամէն մէկը իր ցանկութիւններուն համար կը փորձէ իր գլուխը դասաւորել ամէն ինչի մէջ։ Կը հասկնա՞ք ասի ինչ է։ Եւ ինծի համար շատ վտանգաւոր արտայայտութիւն էր, երբ որ ըսաւ, օրինակ, չըսաւ հեշտասէր աւելի քան ուրիշ բան մը, ըսաւ հեշտասէր աւելի քան աստուածասէր։ Հիմա ես ձեզի համեմատութիւն կ'ընեմ, նայեցէք։ Ամէն ինչ որ գրեր էր, ետեւէն չէր գրուած ասի։ Երբ որ հեշտասէր գրուեցաւ, գրուեցաւ աստուածասէր քովը, աւելի քան։ Գիտե՞ս այսինքն ինչ ըսել ուզեց։ Այսինքն Աստուծմէ աւելի պիտի դնեն իրենց ցանկութիւնները իրենց կեանքի մէջ վերջին ժամանակներուն մարդիկ։ Այսինքն աւելի կեդրոնացումը իրենց վրայ պիտի ըլլայ եւ ոչ աստուածասիրութեան վրայ։ Որովհետեւ նորէն կ'ըսեմ, երբ որ աստուածասիրութեան վրայ կ'ըլլայ, տարբերութիւնը նայիր, երբ որ հեշտասէր կ'ըլլաս, քու ցանկութիւններուն ետեւէն կ'երթաս, երբ որ աստուածասէր ըլլաս, Աստուծոյ ցանկութիւններուն ետեւէն կ'երթաս։ Մէկ հատ խորունկ մտածէ ասոր մասին։ Երբ որ հեշտասէր կ'ըլլաս, արդէն ըսել է ցանկասէր, քու ցանկութիւններդ կատարելու ետեւէն։ Աստուածասէր ըլլաս նէ, Աստուծոյ ցանկութիւնները կատարելու ետեւէ կ'ըլլաս։ Աստուծոյ ցանկութիւնները կատարել, ուրիշ բառերով, գիտե՞ս ինչ է, Աստուծոյ հնազանդիլ կ'ուզես աւելի, քան դուն հնազանդիս այն խորհուրդներուն, որ քու կեանքիդ մէջն է։ Կրնա՞ս կոր հասկնալ աս ամէնը ինչ է։ Կրնա՞ս բաղդատել, սկսիլ բաղդատել կեանքի մէջ որքան վտանգաւոր բաներու մասին մենք կը խօսինք։ Որովհետեւ այն ինչ որ կը խօսինք, մեր կեանքն է, մեր առօրեան է, մեր մէկ ժամն է, մէկ վայրկեանն է, կէս ժամն է, 10 տարին է, մէկ տարին է, ամէն ինչ նաեւ ցանել հնձելու պէս է այս կեանքին մէջ։ Եւ հիմա հեշտասիրութիւնը բարձրացած է մարդկութեան մէջ, ատոր համար ըսի, ամէն մարդ իր գլուխը դասաւորելու ետեւէ է, որովհետեւ մարդիկ հեշտասիրութեան ետեւէ են։ Իսկ աստուածասէր մարդիկ կ'ըսեն, իրենց անձին կ'ըսեն, դուն մէկ վայրկեան կեցիր, Աստուած ինչ կ'ըսէ, խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Դուն գիտես որ երկիւղով լեցուած մարդը, աստուածային երկիւղով, ինքը չի կրնար հեշտասէր ըլլալ, ցանկասէր, որովհետեւ ատի կրնայ իրեն սխալ տեղեր տալ, բայց աստուածասէր մարդը կը հետեւի Աստուծոյ։ Ինչո՞ւ ես սկսայ խօսքս ըսելով Աստուած ճանչնալ։ Որովհետեւ հեշտասէր մարդը չի կրնար չի կրնար Աստուծոյ ճանչնալ, ինծի պիտի ըսես ինչու, որովհետեւ արգելքը ինքն է, ոչ թէ Աստուած։ Հիմա, ցանկութիւն բառը մարդիկ կը կարծեն սխալ է։ Ցանկութիւն բառը իրմով սխալ բառ չէ։ Գէշ ցանկութիւններն են սխալը։ Դուն կրնաս լաւ բաներ ցանկալ։ Դուն կրնաս ցանկալ նոր պարկեշտ հագուստ մը։ Ինչո՞ւ պարկեշտ ըսի, որովհետեւ միւսը ցանկաս նէ, լաւ չէ։ Կը ցանկաս պարկեշտ հագուստ մը գնես նոր։ Ասի, գիտես, ցանկութիւնը ինքն իրմէ սխալ չէ, գէշ ցանկութիւն։ Եւ որ հեշտասիրութիւն կ'ըսէ կոր, եւ աս ցանկին մէջ ամէն վատ բաներ կայ, վատ ցանկութիւններու մասին կը խօսի կոր հոս։ Եւ հոստեղը այսօր Աստուած իր ժողովուրդին կը զգուշացնէ իր խօսքով, կը զգուշացնէ իր խօսքով։ Ինչո՞ւ գիտես։ Որովհետեւ դուն շրջապատուած ես այդ ամէն ինչով, որ կ'ուզէ կոր քու վրադ ազդել։ Այսօր Աստուծոյ խօսքը եկեր է զգուշացնելու իր ժողովուրդին, ներկայի մէջ եւ ապագայի մէջ, որովհետեւ նայեցէք, Աստուծոյ խօսքը շատ մարգարէական է եւ զօրաւոր։ Աստուած գիտէ վաղուայ օրը, միւս օրը եւ գալ շաբաթ եւ 10 տարի վերջ։ Եւ վերջին օրերու մասին ծանր զգուշացումներ կայ Աստուածաշունչին մէջ։ Ատոր համար շատ մեծ ցանկութիւն ունէի իմ ներսս, որ Աստուծոյ ժողովուրդը, գիտես, որ մէկ դիրքին մէջ ըլլայ, կարծես աս օրերուն Աստուծոյ ժողովուրդը պէտք է, գիտես, որ մէկ դիրքին մէջ ըլլայ, աս Յիսուսի ըսած դիրքին. «Ով որ ականջ ունի, թող լսէ, թէ Հոգին ինչ կ'ըսէ իր եկեղեցիին»։ Յիսուս Քրիստոսը միշտ չըսաւ ասի, ատեններ կը տեսնես ըսաւ։ Բայց Յայտնութեան գիրքին մէջ քանի՞ անգամ գրուած է ետեւ ետեւի, ետեւ ետեւի, երբ որ բան մը կ'ըսէ նամակներուն մէջ, մանաւանդ զգուշացնող, կ'ըսէ, ով որ ականջ ունի, թող լսէ, Հոգին ինչ կ'ըսէ։ Կարծես Յիսուսը սկսաւ եւ յետոյ մօտեցուց։ Վերջին ժամանակներուն կարծես, սիրելի եկեղեցի, միշտ եղիր այդ դիրքիդ մէջ դուն։ Ով որ ականջ ունի, թող լսէ, Աստուած ինչ կ'ըսէ իր եկեղեցիին, որովհետեւ Աստուած իր եկեղեցիին քովն է, իր ժողովուրդին, իրեն հաւատացողներուն, որպէսզի ի՞նչ ընէ, գիտես, զգուշացնէ։ Քիչ առաջ շատ ձեռք բարձրացուցիք եւ որ ըսի, ով կ'ուզէ իր ճանապարհին մէջ լոյս ըլլայ։ Այդ լուսաւոր ճանապարհին մէջ Աստուած քու հետդ է քեզի զգուշացնելու համար ալ։ Որովհետեւ ես քեզի բան մը ըսեմ, լուսաւոր ճանապարհին մէջ ալ նաեւ սատանան թակարդներ դրած է, որ լոյս է, բայց ինքը թաքնուած։ Եղեր է փոսեր, որ վրայէն անցեր ես, կարծեր ես բան մը չի կայ, որովհետեւ վրան գոցեր են, կոխածիդ պէս մէջը գացեր ես։ Լոյս էր, ամէն ինչ օքէյ էր, դուն տեսար ատի, կոխեցիր։ Այսօր թշնամին ատքան ալ ապուշ չէ, տգէտ չէ եւ ըսել չէ փորձ չունի։ Ատոր համար Աստուած եկեր է այսօր իր խօսքով զգուշացնելու մեր շուրջի լուրջ ազդեցութիւններէն, այսօր եկեր եմ ըսելու, զգուշացէք հեշտասիրութիւնը չըլլայ աստուածասիրութեան փոխարէն ձեր կեանքի մէջ։ Դուք չէք կրնար երեւակայել աս քարոզը ուր պիտի երթայ հիմա, շատ շատ խորունկ տեղեր պիտի երթայ։ Ատոր համար, սիրելիներ, ասիկա շատ լուրջ էր, որ մենք կեդրոնանանք եւ խօսինք ասոր վրայ։ Ես կ'ուզեմ դուն ամէն անգամ որ քարոզ կը լսես, յետոյ երթաս մտածես ատոր մասին։ Ինչ ըսել է, մարդիկ աւելի հեշտասէր պիտի ըլլան, քան աստուածասէր։ Գնա պրպտէ հեշտասէր բառը ինչ գրուեր է, քանի թարգմանութիւններով, մի բաւարարուիր հոստեղէն լսելով։ Գնա, Աստուած քեզի թող յայտնութիւններ տայ։ Հոս դպրոցի պէս չէ, գիտցար, եկեր ես դասդ սորվելու։ Դուն ինձմէ կը լսես, կ'օրհնուիս, բայց Աստուած կրնայ աւելի ըսելիք ունենայ քեզի քու սենեակիդ մէջ։ Սիրելի ժողովուրդ, բան մը ըսեմ ձեզի շատ համարձակ, այն ինչ որ սենեակին մէջ պէտք է ստանաք, տեղ մը մի փնտռէք։ Այդքան համարձակ կ'ըսեմ, այս հաւաքոյթը կիրակնօրեայ օրհնութիւն է եւ Աստուծմէ է։ Ուրիշ ծառայութիւններ, շաբթուայ մէջի խմբակները, բայց ես ձեզի խիստ կ'արտայայտեմ։ Այդ որ դուն մինակդ Աստուծոյ հետ սենեակին մէջ պէտք է ստանաս, տեղ մը մի փնտռեր, հովիւէդ մի փնտռեր, քոյրիկէդ, եղբայրէդ մի փնտռեր, Աստուած բաներ ունի քեզի խօսելու քու սենեակիդ մէջ, ատոր համար Յիսուս կ'ըսէ. «Գոցեցէք ձեր սենեակի դուռը եւ աղօթք ըրէք Հայրը, որ երկինքն է, եւ ձեզի ինքը կը լսէ եւ ձեզի վարձահատոյց կ'ընէ»։ Բաներ կայ, Աստուած քեզի վարձահատոյց պիտի ընէ, ինքը եւ դուն միայն։ Հոստեղը ես հիմա եկեր եմ Աստուծոյ շնորհքով ձեզի կը ծառայեմ, եւ կարծես ասիկա այդպիսի բան մըն է, Աստուած իմ հետս համագործակցելով իրար օրհնութիւն ենք մենք հոստեղը։ Բայց բաներ կայ, Աստուած կ'ըսէ, ես եւ դուն խօսելիք ունինք իրար հետ։ Ատոր համար այդ սենեակները, որ չեն գոցուիր մինակ Աստուծոյ հետ, այդ կեանքերը միշտ ալ, միշտ ալ բաներ ունին հարցմանշանի տակ եւ չէ լուծուած։ Ես համոզուած եմ եւ կ'ըսեմ, եթէ իմ եւ Աստուծոյ յարաբերութեան մէջ իմ սենեակս չի գոցուիր կոր, եթէ ոչ ամէն օր, խնդիր կայ։ Ամէն։ Հիմա եկէք այսօրուայ խօսքին ողնաշարին մասին խօսինք։ Բան մը պիտի սերտենք իրար հետ, որ Իսրայէլ ժողովուրդի Մովսէսի օրերուն մէջն էր, բայց Գործ Առաքելոցին մէջ գրուեր է։ Խորունկ, վտանգաւոր, զգուշացնող եւ զարմացնող բան մը։ Գործ Առաքելոց, 7-րդ գլուխ, 39-րդ խօսք։ Զգուշացնող քեզի համար, ընտանիքիդ համար, զաւակներուդ համար, թոռնիկներուդ համար, այս ամէն ինչը պատասխանատուութիւն է իմ վրաս, քու վրադ, վերցնել, սորվիլ եւ սորվեցնել։ Քու ընտանիքիդ, քու զաւակներուդ, քու թոռնիկներուդ, որովհետեւ, սիրելիներ, այն ինչ որ պիտի լսես քու ականջներովդ, առաջինը վտանգաւոր է քեզի եւ քու ընտանիքիդ եւ քու զաւակներուդ, եթէ մենք այսօր չվերադառնանք մենք մեր շիտակ տեղերը Աստծոյ հետ։ Հիմա նայեցէք ինչ է հոս։ Ո՞վ է հոս պատմութեան մէջ։ Իսրայէլի ժողովուրդը, այդ ատեն, երբ որ Աստուած իրենց Եգիպտոսէն հանեց։ Մէկ հատ շատ արագ յիշենք, ուր էր Եգիպտոսը, գերութեան տեղն էր, գերի էին ժողովուրդը, մօտաւոր 430 տարի, գերի էին եգիպտացիներուն, ստրուկ էին, շատ ծանր է աս արտայայտութիւնը, գերի, ստրուկ։ Եւ 430 տարի չափ աղաղակեցին Աստուծոյ, ինչի համար, մէկ բառ, ազատութեան համար։ 430 տարի վերջ աղաղակը լսուեցաւ։ Աստուած, աս բառերս լաւ լսէ, Աստուած այնքան փառքով ներկայացաւ, աս ամէնը պատմութիւն չէ, իրական է։ Այնքան փառքով ներկայացաւ։ Եգիպտոսին վրայ այնպիսի 10 պատիժներ բերաւ, որ մտքէ վեր է իր ժողովուրդին համար։ Կարմիր ծովը բացաւ իրենց առջեւ, այսինքն Աստուած եկաւ իր ժողովուրդին քով եւ ասանկ ըսաւ, իր գործերով, ոչ թէ միայն իր խօսքով, իր գործերով ըսաւ. «Իմ ժողովուրդ, եթէ ես ձեզի պիտի ազատեմ, ոչ մէկ բան իմ առջեւս չի կրնար կենալ։ Ծովը, ծովն ալ կը բանամ։ Բան մը կա՞յ մը։ Աստուած է ինքը։ Ոչ մէկ բան»։ Լսեցէք, այդ օրերու ամենազօրաւոր արքայութիւնն էր, թագաւորութիւնն էր Եգիպտոսը։ Չակերտներու մէջ ամենափառահեղ տեղն էր, գիտցա՞ր, աշխարհի։ Մէկը չի կրնար սխալիլ իր հետը։ Աստուած ըսաւ. «Ես իմ ժողովուրդիս աղաղակը լսեցի եւ պիտի այցելեմ իրենց»։ Նորմալ չեն, կարդաս նեն, նորմալ չեն։ Ասանկ կը կարդաս, ասանկ։ Աս ի՞նչ է։ Աս ի՞նչ ըրիր դուն հոս, Աստուծոյ, գիտցա՞ր, կարդացած ատենդ, նորմալ չէ։ Աս ի՞նչ զօրաւոր փառահեղ ելք, անունն ալ ի՞նչ է գիրքին, Ելից։ Ելից, ուրտեղէն, այնտեղէն, ուր որ գերի էինք։ Հիմա, բայց նայեցէք ինչ եղաւ, ժողովուրդ։ Բան մը կայ, իրականութիւն մը կայ։ Մինչեւ հիմա այնքան հալելույա եւ ամէն, ինչո՞ւ, որովհետեւ Աստծոյ մասին խօսեցանք։ Տարօրինակ բան մը կայ, կը ներէք աս արտայայտութեանս։ Մինչեւ հիմա հալելույա եւ ամէն, քանի որ Աստծոյ մասին էր դեռ։ Հիմա պիտի վերադառնանք մարդոց, հոն պիտի գանք, ամէն ինչ իրար անցուցին։ Հալելույան ալ կորսնցուցին, ամէնն ալ իրենց ըրածներով։ Ո՞վ, մարդիկ։ Բայց դուն պէտք չունիս աս մարդոց նմանուելու։ Կարդամ։ Պօղոսը կ'ըսէ, հոս Գործ Առաքելոցի մէջ կ'ըսէ, որուն մեր հայրերը չուզեցին հնազանդիլ, որու, Աստուծոյ չուզեցին հնազանդիլ, կ'ըսէ, մեր հայրերը։ Հոս դիտէ ինչ գրուած է։ Հապա մերժեցին եւ իրենց սրտովը, սրտերովը, ըսէ հետս՝ սրտերովը։ Իրենց սրտերովը Եգիպտոս դարձան։ Եւ ըսին Ահարոնին, ժողովուրդ, ասանկ Թող ասի. «Եւ ըսին Ահարոնին. մեզի աստուածներ շինէ», փոքրագիրով, չաստուածներ, որովհետեւ մէկ Աստուած կայ, իր անունը Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի է։ «Մեզի աստուածներ շինէ, որպէսզի մեր առջեւէն երթան»։ Ո՞ւր։ Անապատին մէջ։ Գիտե՞ս ինչէն վերջ։ Ատ քիչ առաջուայ ամենէն վերջ։ Մեծ, մեծ, մեծ Աստուծոյ հրաշքներէն վերջ։ Խնդրեմ, եղբայրս գայ նուագէ։ Գրուեր է, Ահարոնին ըսին. «Մեզի աստուածներ շինէ», ինչո՞ւ։ «Որպէսզի մեր առջեւէն երթան»։ Հիմա ես քեզի պիտի ըսեմ քիչ առաջուայ խօսքերէս մէկ բան մը եւ դուն պիտի հասկնաս։ Գիտե՞ս հոս ինչ ըսին։ Ուրիշ աստուած շինէ, կարեւորը գլուխնիս դասաւորենք մենք։ Կարեւորը մեր հարցը լուծենք, ճամբանիս շարունակենք։ Քիչ առաջուայ արտայայտութիւնս հիմա հասկցա՞ր, որ մարդիկ ինչի ետեւէ են։ Գլխերնուս ժարին նայինք, մեր յաջողութիւնը, կը ներէք, ասանկ մաքուր հայերէնով, յալլա, ատի չեղաւ, միւսը, նայէ ինչ կ'ըսէ հոս։ Կ'ըսէ, շարունակեմ, նայէ ինչ գրուեր է։ Քանզի այն Մովսէսը, որ մէկ Մովսէսը, այն Մովսէսը, մարդուն վերջը բերին, յետոյ կ'ըսեն, որ աս Մովսէսը չի կայ, նայիր, որ մեզի Եգիպտոսի երկրէն հանեց, չենք գիտեր ինչ եղաւ։ Յալլա, մեզի ուրիշ աստուածներ շինէ, որ մեզի առջեւէն էս երթայ, մեզի տանի։ Երկու զգուշացում եւ կարեւոր ողնաշարը այսօրուայ քարոզին։ Առաջինը վերն էր։ Կ'ըսէ, իրենց սրտերովը Եգիպտոս դարձան։ Գիտե՞ս ո՞ւր դարձան։ Հեշտասիրութեան դարձան։ Իրենց, որովհետեւ ուզածները, իրենց ցանկացածները, իրենց ուզածին պէս չի պատասխանուեցաւ, իրենց ծրագրին պէս, նպատակին պէս, երազածին պէս չեղաւ, չեմ գիտեր ինչեր եղաւ, բայց հոստեղը վտանգաւոր բան կայ։ Իրենց սրտերովը, կ'ըսէ, ֆիզիկապէս չի դարձան։ Սրտովնին հոն գացին։ Եւ նայէ ինչ գրուեր է։ Յետոյ։ Ե՞րբ։ Երբ որ սրտով Եգիպտոս դարձան, գիտե՞ս Եգիպտոսը ո՞ւր է։ Զարմանալի։ Գերութեան տեղն է։ Slavery տեղն է։ Բայց կ'երեւայ հոն տեղը, նայիր, նայիր, նայիր։ Կ'երեւայ հոն տեղը ժամ կար ճաշի, գիտցա՞ր, ամէն ինչ դասաւորուեր էր, իրենք ալ վարժուեր էին։ Հիմա անապատն են, ինչը երբ պիտի դասաւորուի յայտնի չէ։ Դուք գիտէ՞ք, որ Եգիպտոսի առաջին գանգատը Աստուծոյ դէմ ինչ եղաւ։ Ուտելիք չունինք, ո՞ւր է Աստուած։ Առաջին գանգատը այս ժողովուրդին ուտելիքն էր։ Հիմա դուն կը պատկերացնես, Աստուած այդ ամէնը ըրեր է, հիմա անօթի են, սկսան գանգատիլ։ Եւ կը մտածես, Տէր Աստուած, կը մտածես, մէկ հատ կը մտածես, մարդ ես, մտածէ։ Ի՞նչ կար Եգիպտոս, որ սիրտդ հոն դարձաւ։ Okay, ուրիշ կողմէն մտածենք։ Անապատին մէջն էին, անապատն ալ աղուոր տեղ չէ։ Տաք, անհանգիստ, ինչ պիտի ուտենք, պիտի խմենք, յայտնի չէ, գիտցա՞ր։ Է չէ, ամենամեծ հարցը՝ ո՞ւր պիտի երթանք, յայտնի չէ, ինչ կ'ըլլայ կոր, մաքուր հայերէնով։ Ատոր համար սրտերնին Եգիպտոս դարձաւ։ Հոն slave էինք, բայց գոնէ ճաշի ժամ ունէինք, ասի ունէինք, դասաւորուած էր, հագուստնիս կը լուայինք, չեմ գիտեր։ Բայց տեղ մը ցանկացաւ դառնալ, որ ինքը 400 բան մը տարի աղօթեց, որ դուրս գայ։ Հիմա ես քեզի բան մը պիտի ըսեմ, նայիր ինչի դլլայ։ Եղա՞ծ է հեչ կեանքիդ մէջ Յիսուսին ընդունելէդ վերջ, ազատագրումներ ապրեցար, շատ բաներ փոխուաւ կեանքիդ մէջ, օր մը կեանքիդ մէջ, օր մը phase մը կայ, առաջուայ բաները շատ կու գայ շուրջդ։ Եւ կարծես սիրտդ կ'ուզէ հոն երթալ։ Ատանկ յարձակումներ կ'ըլլայ։ Չէ, չեմ ըսեր որ անպայման կ'երթաս։ Կ'ըլլայ յարձակումներ։ Ինչպէս կը պատասխանես, ատի ուրիշ նիւթ է։ Սիրելիներ, բայց հոս չի վերջացաւ։ Երկրորդը աւելի վտանգաւոր էր։ Ահարոնին ըսին, որ մեզի աստուածներ շինէ, որպէսզի մեր առջեւէն երթան։ Քանզի այն Մովսէսը, Ինծի հետաքրքրեց մէկ բան ալ։ Ինչո՞ւ չըսին Աստուած, այն Աստուածը, որ մեզի հանեց։ Չըսին այն Մովսէսը, որ մեզի Եգիպտոսի երկրէն հանեց, չենք գիտեր ուր է։ Ասի գիտէ՞ք ուր է, երբ է, Մովսէսը 40 օր Աստուծոյ երեսին առջեւն էր։ Ատ ատեն որ Մովսէսը Աստուծոյ առջեւն էր, առանց ուտելու խմելու 40 օր, աս դէպքը պատահեցաւ։ Հիմա ի՞նչ մեսեջ կը ստանամ այստեղէն եւ ի՞նչ ունիմ ըսելիք ձեզի, սիրելիներ։ Այս ժողովուրդը ուրիշ բառերով գիտե՞ս ինչ կ'ըսէ հոս։ Ճամբայ մը ունինք երթալիք, ասոր հետ չեղաւ, ուրիշ բան մը ըրէ մեզի, կարեւորը մենք գլուխնիս դասաւորենք, երթանք։ Կարեւորը թող շարունակուի գործը։ Աս Մովսէսը ո՞ւր է, չենք գիտեր կոր։ Մեզի ուրիշ Աստուած չինէ, ինքը թող երթայ մեր առջեւէն։ Գիտե՞ս ինչ ըսել կ'ուզէ կոր աս ժողովուրդը։ Այսինքն այդ Աստուած չեղաւ, ուրիշ մէկ հատ թող ըլլայ։ Կարեւորը մեր ճամբան շարունակենք, ինչ պիտի ըլլայ։ Շատ, շատ լուրջ բան մը կ'ըսեմ ես ձեզի։ Խորունկ բան մը կ'ըսեմ, մտածէ, մտածէ, մտածէ։ Այս ժողովուրդը Աստուծոյ չէր ճանչցած։ Ես ձեզի հարցում կրնամ հարցնել։ Երբ որ այս ժողովուրդը Եգիպտոս էր, եւ յետոյ դուրս եկաւ Եգիպտոսէն, Կարմիր ծովին առջեւ կեցաւ, Կարմիր ծովը բացուեցաւ, մէկ հատ ասանկ առջեւդ ֆիլմի պէս բեր հիմա, ծովը առջեւդ օդն է, ասանկ։ Դուն ալ մէջտեղէն կ'անցնիս կոր ասանկ։ Ձեր կարծիքով, այս օրերու բառերով կ'ըսեմ, որ այդ օրերուն ինչ էր չեմ գիտեր։ Ձեր կարծիքով այս ժողովուրդն ալ հալելույա ամէն չըսա՞ւ Աստուծոյ։ Ծափ ալ տուին թերեւս։ Ասանկ կը մտածեմ, կը մտածեմ, կարծիք է, ասի, կը մտածեմ, որ ջուրին մէջէն անցած ատենը մի քանի հոգի ալ կար, ետեւը կը նայէր կոր, տեսա՞ք մեր Աստուած ինչ ըրաւ, վայ վայ։ Կ'ընես, հա՞, ես կ'ընէի, չեմ գիտեր, եթէ դուն չես ըներ։ Եանի ես իմ Աստուած ծովը բանայ նէ, ետեւը կը նայիմ թշնամիներուս, կ'ըսեմ, տեսա՞ր։ Ահա։ Այսինքն, Աստուծմով պարծեցող եղեր է, եանի, մեր բառերով։ Հալելույա, ամէն, շնորհակալ ենք։ Հիմա նոյն մարդիկ կ'ըսեն կոր, որ նայ, աս Մովսէսը չենք գիտեր կոր ուր է։ Է, մէկը կ'ուզենք որ մեր առջեւէն երթայ, դուն ուրիշ մէկը դասաւորէ մեզի։ Կը ներէք, կոպիտ կը խօսիմ կոր, որ հասկնաք աս մարդոց վերաբերմունքը։ Այսինքն աս մարդիկ ըսել կ'ուզէին որ ծով բացողը չի կայ հիմա, մէկը ուրիշ դասաւորէ։ Ասոր ի՞նչ կ'ըսեն, գիտե՞ս։ Երբ որ անհաստատակամ ես, թէ ով է քու Աստուածդ եւ ով է քու առաջնորդդ։ Եւ ինչ ալիքներէ կը տարուիս կոր այս կեանքի մէջ։ Նայիր, մտիր քու կեանքդ հիմա աս քարոզիս հետ։ Երբ ամէն բան ուզածիդ պէս չէ, երբ ամէն ինչ քու հաշիւներուդ պէս չէ, երբ ամէն կեդրոնացումդ քու ուզածներուդ վրայ է, լաւ, ուրիշ ձեւով ըրէ, յաջողի, կարեւորը գլուխնիս ազատենք այս նիւթին մէջ։ Եղեր է որ նիւթեր կայ կեանքիդ մէջ, այդ նիւթին մէջ Աստուծոյ խօսքը այդչափ ալ հաշուոյդ չի գար կոր։ Ուրիշ ձեւով դասաւորենք, աս ճամբան քալեցնենք կարեւորը։ Ո՞վ է իմ Աստուածը, ո՞վ է քու Աստուածը, ի՞նչ է իր անունը, ինչո՞ւ է իմ Աստուած, ինչո՞ւ ես իր հետն եմ։ Ի՞նչ են աս հարցումներուն պատասխանները։ Այս մարդոց եթէ տայի, բան մը կը պատասխանէին, հիմա մենք իրար կու տանք։ Ես չեմ խօսիր կոր այնպէս, որ հիմա մենք այստեղ Աստուծոյ չենք ճանչնար, ատի չէ հոս հարցումը։ Հոս ի՞նչն է, գիտե՞ս։ Արդեօք մեր կեանքին մէջ ալ կ'ըլլա՞յ ճամբաներ, որ մենք ալ նոյնը կ'ընենք, ասի Աստուծմով չըլլար կոր կարծես, ուրիշ ձեւով ընենք։ Հոս Մովսէս չի կայ, հովիւ չի կայ, հովիւը ուրիշ բաներ կը խօսի կոր հոս, եկուր մէկ հատ դրացիին հարցնենք, պելքի ինքը աղուոր բաներ կը խօսի, դրացին ալ կ'ըսէ, վաու, գնա, գնա։ Որո՞ւ կ'ուզես կոր հետեւիլ։ Յիսուս կ'ըսէ, հետեւեցէք ինծի։ Հետեւիլը գիտե՞ս ինչ է։ Ընդունիլ չէ։ Մեծ տարբերութիւն կայ, հա։ Յիսուսը ըսաւ. «Հետեւեցէք ինծի»։ Ընդունեցէք, յետոյ հետեւեցէք։ Ընդունիլը կրնաս հոն կենաս թէ ինչ կ'ըլլայ, կրնաս ընդունիլ, չհետեւիլ։ Շատ մարդիկ կան սրտանց ըսին. «Յիսուս, դուն իմ Տէրն ես», ուրիշ բաներու ետեւէ գացին։ Յիսուս կ'ըսէ. «Հետեւեցէք ինծի, ուր որ երթամ»։ Սիրելիներ, Աստուծոյ խօսքով կը զգուշացնեմ հեշտասիրութիւնէ։ Մենք պէտք է աստուածապաշտութեան եւ աստուածասիրութեան հետեւէ ըլլանք։ Ես չեմ գիտեր որքանով կրցայ քեզի հասցնել այն ուղերձը վտանգի, որ հետեւեալն է, որ այս մարդիկ, հակառակ անոր, որ Աստուած իրենց մէջն էր, հակառակ անոր, որ Աստուած մեծ հրաշքներ ըրաւ, հակառակ անոր, որ շատ բաներ տեսան, բայց տեղ մը եկաւ, կոպիտ ըսած, ծախեցին իրենց գլուխը դասաւորելու համար։ Աս Մովսէսը մէջտեղ չի գայ, մեզի ուրիշ Աստուած ըրէ։ Չէին ճանչցած Աստուծոյ։ Որովհետեւ եթէ դուն կը ճանչնաս Աստուծոյ, ուրիշ բան մըն ալ կը ճանչնաս, որ մէկ Աստուած կայ։ Մէկ բան կը գիտնաս, որ մէկ Աստուած կայ։ Մարդ կայ, տեսեր եմ, Աստուծոյ կը հաւատայ, բայց ուրիշ ամէն կարծիքի ալ ամէն կ'ըսէ։ Դուն պիտի ճանչնաս ով է քու Աստուածդ եւ ինչ են իր ճանապարհները։ Ինչ են իր ճանապարհները։ Շատ կարեւոր է։ Այսօրուայ ծառայութիւնը պատրաստուած ժամանակս ուրիշ զգացում մը կար շուրջս, ուրիշ բան մը կար, ծանր, լաւ ձեւով քիչ մը եւ քիչ մը ոչ, որ զգուշացում կար մէջը, ասանկ, զգուշացում, որ կարելի է այս ամէնը, կարելի է, փաստօրէն կարելի է։ Մարդիկ կան, իրենց քրիստոնէական կեանքը խանդավառուած են հրաշքներով եւ նշաններով միայն։ Եթէ չըլլայ հրաշքները, նշանները, կրնա՞յ ըլլալ ուրիշ աստուածներ շինեն։ Աստուած ճանաչելութեան մէջ պիտի չի մտնեն ոչ մէկ բաներ։ Աստուած մեծ հրաշքներ ըրաւ, դուրս հանեց։ Անապատին մէջ ալ շատ ժամանակ լռեց։ Անապատին մէջ ալ շատ ժամանակ լռեց, հակառակ անոր որ ամէն ինչերնին ալ պէտք եղածը ըրաւ, բայց շատ ժամանակ ալ լռեց։ Շատ ժամանակ ալ իրենց ուզածին պէս չեղաւ։ Եգիպտոսի ժամանակ, որ դուրս կ'ելլէին կոր, ամէն ինչ իրենց ուզածին պէս էր։ Իրենց աղօթքն էր ատի, դուրս ելլենք այլեւս աստեղէն։ Օրական ծեծ, օրական փիլաւ պիտի ուտենք, չեմ գիտեր, օրինակ տուի, այսինքն ոչ լաւ ճաշ պիտի ուտենք եւ այլն, դուրս ելլենք։ Այս աղօթքի պատասխանը կ'ըլլայ կոր, հիմա ուրախ ենք, երթանք, հրաշքները կայ։ Ժողովուրդ, հիմա տեղ մը եկաւ, հաշուերնուն չեկաւ Աստուծոյ խօսածները, հիմա Աստուած պատուիրաններով եկաւ, ըսաւ, նայիր ինչ եղաւ ոստեղ, Աստուած ըսաւ 10 պատուիրանքներ, յետոյ մեր պարագային չէ, Յիսուսը եկաւ շարունակեց, այսինքն ըսել կ'ուզեմ կոր, որ Աստուած հրաշքները, նշանները ցցուց, բայց յետոյ ըսաւ. «Ես այսպիսի Աստուած եմ»։ Այսինքն, սիրելի ժողովուրդ, որ Եգիպտոսի մէջ, կը խնդրեմ ականջներդ լաւ բաց, ուրիշ բառերով ըսաւ. «Սիրելի ժողովուրդ, Եգիպտոսի մէջ որ պղծութիւն կ'ընէիք, եա, հիմա իմ ճամբուս մէջ ատիկա չի կայ»։ Կրնայ ըլլալ ատոր համար ժողովուրդը աս խանդավառուած վիճակէն դարձաւ աս վիճակը, ուրիշ Աստուած չի կայ։ Ինչո՞ւ գիտես։ Որովհետեւ Եգիպտոսէն հանած ատենը հրաշքներու ժամանակ ծափահարութիւն է, բայց մէկ հատ Աստուած ըսաւ. «Ուրիշ նիւթեր ալ ունիմ ես, հրաշքներ չէ միայն իմ հետս պատմութիւնը, ես սուրբ Աստուած եմ, ես մաքուր Աստուած եմ, իմ ճանապարհներս ուղիղ է, Եգիպտոսի մէջ որ անարդար բաներ կ'ընէիք, եա, հոս չի կայ իմ արքայութեանս մէջ»։ Հիմա սկսաւ շատերուն երեսը ծռիլ ատի լսելէն վերջ։ Հրաշքներու ատեն օքէյ էր, դեռ չէին լսած աս խօսքերը։ Արդար դատաստան պիտի ընէք ձեր եղբօրը եւ քրոջը։ Օ, ամէն անարդարներուն քիթը ծռաւ, բերանը ծռաւ, աս հոստեղ անանկ բաներ եղաւ։ Ինչպէ՞ս պիտի քալեցնենք մեր գլուխը։ Ահարոն, մէկ հատ ուրիշ մէկը շինէ մեզի։ Գիտցար, ատ հորթն ալ բերանը գոց է, չի կրնար խօսիլ, մեղք ա, կը գործեն ամէն ինչ, Աստուածա մեր հետն է։ Խօսող չի կայ, հորթ է։ Կը խնդաք կոր, բայց ըսեմ ձեզի, այսօր ուրիշ տեսակով կ'ըլլայ մեր մէջ շատ ժամանակ ասանկ բաներ։ Կը զգաք ինչ եղաւ։ Հրաշքներ, նշաններ, ծափահարութիւններ, հալելույա, եւ որ սկսաւ Աստուած խօսիլ, ով է ինքը, սկսաւ բաներ փոխուիլ։ Այսինքն Աստուած, ահա, ըրաւ հրաշքները, նշանները, աս ամէնը, բայց յետոյ ըսաւ, գիտե՞ս, ով ժողովուրդ, ես ատիկա ըրի, բայց իմ բարձր ցանկութիւնս է, որ մենք իրար հետ մօտ ըլլանք, ճանչնանք իրար, ժողովուրդին։ Ինչո՞ւ շատերուն հաշուուն չեկաւ։ Պատասխանը ստացաք, որովհետեւ Աստուծոյ ճանապարհները ուրիշ էին, իրենց ճանապարհները ուրիշ էին։ Որովհետեւ հեշտասիրութիւնը արգելք է աստուածասիրութեան։ Է, աս մարդիկն ալ թերեւս մտածեցին, հորթ մը շինենք, թող մեր առջեւէն երթայ, ոչ կը խօսի, ոչ կը լսէ։ Է, որովհետեւ այս Աստուածը, որ մեզի Եգիպտոսէն հանեց, միշտ կու գայ կոր, կը յանդիմանէ կոր մեզի Մովսէսի միջոցով, մաքրուեցէք, չէ թէ ասանկ կ'ըլլայ, ատանկ կ'ըլլայ։ Է, մենք ասի ելած ատեննիս չէինք գիտեր կոր, Եգիպտոս հանգիստ էինք, ամէն ուզածնիս կ'ընէինք կոր։ Բարի եկաք, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, մեր Աստուած սուրբ է եւ իր ճանապարհները ուղիղ։ Եւ ես համոզուած եմ, բոլոր անոնք, որ Աստուծոյ հետ կ'ուզեն քալել, ուղիղ ճանապարհներու մէջ պէտք է քալեն։ Ատոր համար հեշտասիրութիւնը կը խանգարէ աստուածասիրութեան 100%։ Հիմա, վերջինը, մարդիկ, նկատեցի բան մը, որ անձամբ Աստուծոյ չէին ճանչնար։ Աս պատմութիւնը ատի կը ցցնէ մեզի։ Անձամբ իրենք Աստուծոյ չէին ճանչնար, իրենց յոյսը, նայիր ինչ կ'ըսեմ, իրենց յոյսը իրենց առաջնորդին Մովսէսին վրայ եւ եղած հրաշքներու վրայ դրեր էին։ Իսկ յետոյ ի՞նչ եղաւ։ Ուրիշ աստուածներ շինեցին մեզի։ Ահարոն, ուրիշ առաջնորդ տուր մեզի, դուն լաւ ես։ Այս պատմութիւնը փաստեց, որ այս մարդիկ, հակառակ անոր որ Աստուծոյ միջոցով դուրս ելան Եգիպտոսէն, Աստուծոյ չէին ճանչցած եւ իրենց յոյսը դրեր էին Մովսէսին վրայ եւ այդ հրաշքներուն վրայ, որովհետեւ իրենց բառերէն յայտնի է, Ահարոնին կ'ըսեն կոր, որ աս Մովսէսը չեկաւ, ուրիշ մէկ հատ աստուած մը շինէ մեզի։ Իր Աստուածը կարծես թէ վերջացաւ, չի կայ ինքն ա։ Այս ժողովուրդը Աստուծոյ ճանչնար նէ, է, բերնէն կրնա՞ր ասանկ բան մը հանել։ Չէր կրնար։ Այս ժողովուրդը ի՞նչ ճանչցաւ, գիտե՞ս, Մովսէսին եւ իր ըրած հրաշքները։ Է, պարզ է, անանկ ալ տեսաւ չի կայ, մտածեց, որ ուրիշը կ'ըլլայ պէլքի։ Ասի չեղաւ, միւսը։ Կարեւորը գլուխերնիս ազատենք։ Նայէ այսօրուայ խօսքը ինչպէս վերնագրեր եմ։ Աստուած չեղաւ, ուրիշը թող ըլլայ։ Վաու։ Հիմա աս ըսածիս հիման վրայ կրնա՞մ օրինակներ տալ։ Կան այսօր մարդիկ, global կը խօսիմ կոր, ընդհանուր, օքէյ, ժողովուրդ։ Արդեօք կան այսօր մարդիկ, որ եկեղեցիին մէջն են, Յիսուսին անունը կը կանչեն, բայց հովիւին կը ճանչնան ըսելով եկեղեցին են։ Այսինքն, այս ժողովուրդը, որ Մովսէսին համար, իրենք Մովսէսին ճանչցեր են եւ ատ հրաշքները։ Կրնա՞ն ըլլալ այսօր Աստուծոյ ժողովուրդին մէջ նաեւ կայ մարդիկ, որ ոչ թէ Աստուծոյ կը ճանչնան, ի՞նչը կը ճանչնան, գիտես, հրաշքները, հովիւին, եղբայրին, քոյրին, ամէն ինչ լաւ է։ Եթէ ճամբայ մը կայ, որ հաշուերնուն չեկաւ, կ'ըսեն, ուրիշ մէկ հատ կը դասաւորենք։ Կարեւոր մեր գործը թող քալէ։ Աստուած ճանաչելութիւնը ամէն հարցը կը լուծէ։ Աստուծոյ տունին մէջ ես եւ պէտք է ըլլաս Աստուած ճանաչելութեան պատճառով եւ ոչ թէ հրաշք ճանչնալու պատճառով, հովիւին ճանչնալու պատճառով, հոս լաւ մարդիկ են, հա, հոս մարդիկ կը սխալին ալ, բարեւ։ Թերեւս առաջինը ես կրնամ ըլլալ։ հարցը Աստուծոյ ժողովուրդի մէջ ըլլալու հրաշքները, նշանները, Մովսէսը, Ահարոնը չէ։ Կը լսեմ, ասանկ, լսեցի՞ք աս հովիւ Սերժին, եկէք, եկէք երթանք հոնտեղը, ասանկ, հոնտեղը անանկ, միւսը։ Երանի մարդիկ վազէին Աստուծոյ ճանչնալու ետեւէ, քան թէ ծառայողներ ճանչնալու ետեւէ, չեմ գիտեր ինչ, ժողովուրդ։ Ամէն ինչ կը սկսի բացայայտուիլ, երբ որ իրավիճակները կու գան, որ փորձեն, լաւ ձեւով։ Այս ժողովուրդ գիտես ուր փաստուեցաւ ինքը ով է։ Ծովին մէջէն անցած ատենը չէ։ Ատ հրաշքներու ժամանակ ալ չէ։ Գիտես ե՞րբ, երբ որ անապատին մէջն էին, եւ իրենց ուզածները սկսաւ իրենց ուզածին պէս չըլլալ։ Բարի եկար Աստուծոյ արքայութեան մէջ։ Ամէն ինչ քու հաշիւներովդ եւ քու ուզածներովդ կրնայ ըլլալ, չըլլայ։ Սուտ չխօսինք իրար հետ։ Բայց Աստուած դեռ հաւատարի՞մ է, անշուշտ։ Աստուած դեռ բարի՞ է, անշուշտ։ Աստուած դեռ փրկող է, անշուշտ։ Աստուած դեռ ազատագրող է, անշուշտ։ Աստուած նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Ամէն։ Հալելույա։ Սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, սիրելի ժողովուրդ, որ մեզի կը դիտէք, ներսէս կը զգամ, կանչ կայ Աստուծմէ։ Յիսուս աշակերտներուն ըսաւ. «Ինչ որ ձեր ականջներուն մէջ կը լսէք, տանիքներէն աղաղակեցէք»։ Կանչ կայ Աստուծմէ։ Ժողովուրդ, աստուածաճանաչելիութեան ետեւէ եղէք։ Աստուած ճանչնալու ետեւէ եղէք, աստուածասիրութեան ետեւէ եղէք, որովհետեւ կայ եւ կը մնայ մէկ կարեւոր բան քեզի համար։ Երբ որ Աստուած կը ճանչնաս եւ իր հետն ես, կորսնցնելիք բան մը չունիս։ Կը զգամ ներսէս աղաղակ կայ, Աստուած կ'ըսէ. «Ինծի ճանչնալու ետեւէն եղէք»։ Պատմութիւնը կը փաստէ, ժողովուրդը կը փաստէ, մարդուն տեսակը կը փաստէ։ Հազար հատ ալ հրաշք տեսնես, եթէ Աստուած ճանաչելիութեան ետեւէն չես, կրնայ ըլլալ օր մը քու գործերդ դասաւորես ըսելով Աստուծոյ երեսը դարձնես։ Կեանքիդ մէջ չի կարծես, կեանքիդ մէջ չի կարծես, որ Աստուծմէ եկածներն են կարեւորը քեզի համար։ Առաջինը Աստուած կարեւոր է քեզի համար, ետքը ինչ որ Աստուծմէ կու գայ։ Եթէ դուն այս ամուր հիմքին վրայ չի կառուցես քու կեանքդ, կրնան վտանգներ ըլլալ։ Չեմ հասկնար կոր հիմա ինչու ասանկ է, բայց ես գիտեմ դուն հաւատարիմ ես։ Ինչու գիտեմ, եա, ինչու գիտեմ, որովհետեւ կը ճանչնամ քեզի։ Հիմա չեմ գիտեր, ամէն շուրջս տեսակ մըն է, բայց ես գիտեմ, որ դուն բարի ես ինծի հանդէպ։ Այս ինչ անսպասելի հարց էր։ Մտքեր ական, ո՞ւր է Աստուած։ Ես գիտեմ, որ դուն ըսիր, ես ամէն օր քեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Ի՞նչ է իմ, ո՞ւր կառուցեր եմ իմ տունը։ Ի՞նչն է իմ յենարանը։ Շատ մեծ դաս է, ասի, շատ։ Շատ մեծ ֆիլմի պէս ասանկ ինծի համար։ Գերի եղող ժողովուրդ, զօրաւոր հրաշքներով ելլող ժողովուրդ, յետոյ հրաշք ընողին մոռցող ժողովուրդ։ Ուրեմն հրաշքը չի ձգեր Աստուծոյ հետ ըլլաս դուն, Աստուած ինքը պէտք է ճանչնաս դուն իրեն։ Ինչո՞ւ աս ետեւ ետեւի կ'ըսեմ որ գիտես, որովհետեւ կրնայ ըլլալ քու քրիստոնէական կեանքդ քաջալերուած ըլլայ հրաշքներով, նշաններով, պարգեւներով, օծութիւնով եւ այլն, լսէ, վերջաւորութեան քեզի Աստուած պիտի մնայ։ Ատոնք կան կամ չի կան, դուն Աստուծոյ պէտք ունիս։ Հիմք է, առողջ հիմք, հիմք, ասի հիմք է, որ քեզի չի կրնար շարժել։ Աստուած այսօր կանչ կ'ընէ իր ժողովուրդին ըսելով. «Ինծի ճանչնալու ետեւէն եղէք» եւ ուրիշ բան մը։ Բարձրացուցէք ձեր աչքերը եւ նայեցէք յաւիտենական արժէքներով։ Ապրեցէք յաւիտենական իմ սկզբունքներով։ Ինչո՞ւ ասի կը շեշտեմ, որ գիտես, որովհետեւ միայն այս կեանքը Աստուծոյ ծրագիրը չէ, այլ այս կեանքը եւ յաւիտեան։ Եւ Աստուած կ'ըսէ, յաւիտենական Աստուած իր ժողովուրդին յաւիտենական արժէքներով կ'ուզէ լեցնել։ Ես քեզի բան մը ըսեմ, դուն գիտես, որ քու կեանքիդ մէջ շատ բաներ միայն քեզի կը մխիթարեն, երբ որ դուն իրական հասկնաս, որ յաւիտենութիւն կայ։ Ասի մտածեր էիք, կեանքի մէջ կայ բաներ, միայն կրնաս մխիթարուիլ, որ երբ որ իրական գիտես յաւիտենութիւն կայ։ Դուն գիտես, որ շատ մը ցանածներուդ հունձքը միայն յաւիտենութեան մէջ պիտի հնձես։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, եթէ յարութիւն չի կայ, պարապի է եւ ունայն է մեր հաւատքը։ Քու զաւակներուդ համար անշուշտ հաշիւներդ կը փոխուի, երբ որ դուն յաւիտենական սկզբունքներով ապրող մարդ ես։ Կը հասկնաս, որու հետ մօտ ըլլաս, չես կրնար իրեն սկզբունքներով։ Աստուած յաւիտենութեան Աստուած է։ Եւ քու հաշիւներդ կը փոխուի, երբ որ կը սկսիս յաւիտենական Աստուծոյ, ըսէ հետս, ճանչնալ։ Թերեւս ատեններ շատ բաներ նոյնը կը շեշտուի։ Ատոր պատճառը գիտես ինչ է։ Աստուած կ'ըսէ մինչեւ մտնէ մեր ականջներուն մէջ այլեւս։ Խալաս։ Հասկցիր, ասանկ գիտցար ատեններ։ Ձեռքէս քան է, ամէն անգամ կ'ուզեմ քարոզեմ, աս է քարոզը, Աստուած ճանչցիր։ Կատակ չեմ ըներ, հաւատացէք։ Ատքան աս խօսածներէս վերջ ես աւելի բան մը չեմ կրնար որ հասկնալ։ Բան մը, բան մը չի մնար ինծի համար առողջ հիմք, բայց միայն եթէ Աստուած կը ճանչնամ։ Գնա նայիր Մովսէսին օրինակը եւ ժողովուրդին օրինակը։ Մովսէս Աստուած ճանչցաւ, ատոր համար մնաց իր ճամբաներու մէջ։ Դուն հետս ես։ Այս ամէնը լուրջ է, համաձայն ես։ Բաներ կայ, որ վերցուցիր եւ անշուշտ կ'ուզես, որ քու ընտանիքիդ մէջ եւ քու զաւակներուդ մէջ սորվեցնես։ Շատ կարեւոր, շատ։ Շատ, շատ, շատ։ Խնդրեմ, փառաբանութեան խումբը գայ։ Խնդրեմ, բոլորս ոտքի ելլենք։ Սիրելիներ, շարունակենք։ Ես գիտեմ, որ հոս մարդ չի կայ, եւ վստահ եմ մեզի դիտողներուն մէջ ալ մարդ չի կայ, որ դուն ֆիզիքական կուռքեր կը շինես Աստուծոյ փոխարէն, որովհետեւ գիտես, որ ատիկա սխալ է։ Բայց հետս, հետս, հետս կեդրոնացիր, նայիր ինչ պիտի ըսեմ։ Ինչ ըսի, որ ես գիտեմ, որ հոստեղը, գիտեմ, որ մարդ չի կայ, որ ինքը կուռք կը շինէ Աստուծոյ փոխարէն։ Բայց վտանգաւորը ո՞ւր է, գիտես, երբ որ կուռք ըսի, դուն մտածեցիր ատ ցուլը, որ Իսրայէլ ժողովուրդը ըրաւ, բայց ես քեզի այսօր եկեր եմ աւելին ըսելու։ Այն բանը, որ քու սրտիդ մէջ, կեանքիդ մէջ Աստուծմէ առաջ է, ատի քու կուռքդ է։ Եւ եթէ ատիկա կայ այսօր քու կեանքիդ մէջ, այսօր քու կեանքիդ մէջ կուռք կայ։ Անունը հօրդ չէ, կրնայ ըլլալ անունը մէկն է։ Կրնայ ըլլալ անունը իրավիճակ մըն է, կրնայ ըլլալ անունը մեղք մըն է։ Բան մը, որ առաջին է Աստուծոյ փոխարէն, ատի կուռք է։ Որովհետեւ դուն սրտիդ մէջ առաջինին միշտ հնազանդելու ետեւէ կ'ըլլաս, միւսները երկրորդական են։ Իսկ ամէն ինչ որ անհնազանդութիւն է, ատիկա կը հասցնէ կռապաշտութեան, կռապաշտութիւն է ատիկա։ Ատոր համար ըսել կ'ուզեմ, հիմա դուն հոս նստած որ լսեցիր Իսրայէլը ասանկ ըրաւ, թերեւս դուն հետս ալ ըսիր, աս ինչ ըրեր են, եա։ Ատի օրինակ էր, ֆիզիքապէս իրական հորդ շինեցին։ Այսօր ես եկեր եմ քեզի ըսելու, քու կեանքիդ մէջ բան մը որ առաջին է Աստուծմէ, ատի քու հորդդ է։ Եւ դուն ատոր խաթրին, նայիր, նայիր, նայիր ինչ կ'ըլլայ հոս։ Ատոր խաթրին, որ առաջինն է, դուն երբ որ հոն դպնան, ամէն ինչ կը փորձես գոցել, ձայներ, ամէն ինչ, որ ճամբադ քալեցնես։ Ատոր հետ չեղաւ, միւսին հետ, ատ առաջինին մէկը թող չդպնայ։ Ատ առաջինը որ կ'ըսեմ, հասկցէք, չէ՞, կեանքի մէջ։ Այս ժողովուրդին առաջինը իրենք էին, հեշտասիրութիւնը, ի՞նչ է, ես։ Ես, յետոյ ամէն աշխարհը։ Հասկցա՞ր ինչ է։ Հալելույա։ Եկէք երկրպագենք, աղօթք մը ընենք իրար հետ։ Չեմ գիտեր քեզի, բայց ինծի մէկ բան կ'ըսէ աս ամէնը։ Գիտես ինչ կ'ըսէ, Սերժ, այս խօսքերը լսելով հաստատ աւելի երկիւղով լեցուիր Աստուծոյ հանդէպ, հաստատ աւելի իրեն ճանչցիր, հաստատ իր ճամբաներուն մէջ աւելի քալէ, քանի որ զգուշացում կայ եւ վտանգ կայ։ Այն ամէնը, որ շրջապատեր է ինծի եւ կ'ուզէ կոր գրաւել ինծի, իմ վրաս չ'ազդեր, եթէ ես Աստուծոյ կը ճանչնամ եւ Աստուծոյ հետ եմ։ Կրնա՞մ աւելի համարձակ քեզի ըսել, այդ ամէնը, որ իմ շուրջս է, որ կ'ուզէ կոր ազդել իմ վրաս վերջին օրերուն, այս տարբեր մարդոց վիճակներուն մէջ, եթէ ես Աստուած կը ճանչնամ, Աստուծոյ հետ եմ, ոչ մէկ բան չի կրնար իմ վրաս ազդել։ Ես հաստատ կը մնամ եւ կ'երթամ առջեւ Աստուծոյ հետ։ Մտածե՞ր ես, որ քեզի բան մը չի կրնար շարժել Աստուծոյ մէջ։ Շատ լսեր էք պատճառաբանութիւնները, որ Աստուած ասանկ կ'ըսէ, բայց գիտես, աս օրերը ասանկ կ'ընէր են։ Աստուած առաջինը, իր խօսքը առաջինը, սիրելիներ։ Փոխզիջում կայ, ուրեմն վտանգ կայ Աստուծոյ մէջ։ Ամէն։ Փաստօրէն խիստ կողմերը կայ, հա, քրիստոնէական կեանքի մէջ։ Բաներ կայ, ասանկ է։ Աջը, ձախը, ետեւը քու թակարդդ է։ Ասանկ։ Եկէք երկրպագենք։ Ով Տէր, հովիւն ես իմ, ես երբեք կարիք չեմ ունենայ։ Ջրերի մօտ հանդարտ առաջնորդում ես ինձ ու տալիս ես խաղաղութիւն։ Ով Տէր, հովիւն ես իմ, ես երբեք կարիք չեմ ունենայ։ Ջրերի մօտ հանդարտ առաջնորդում ես ինձ ու տալիս ես խաղաղութիւն։ Ուր էլ որ գնամ, ուր էլ որ գնամ, չեմ վախենար չարից։ Ուր էլ որ գնամ, դու ինձ հետ ես միշտ։ Ուր էլ որ գնամ, չեմ վախենար մահից։ Քո ցուպը, գաւազանը մխիթարում են ինձ։ Ուր էլ որ գնամ, չեմ վախենար չարից։ Ուր էլ որ գնամ, դու ինձ հետ ես միշտ։ Ուր էլ որ գնամ, Հալելույա, չեմ վախենար մահից։ Քո ցուպը, գաւազանը մխիթարում։ Հալելույա։ Հալելույա, սիրելիներ։ Եկէք իրար հետ այս աղօթքը ընենք։ Գոցէ աչքերդ եւ կրկնէ իմ ետեւէս այս խօսքերը։ Իմ սիրելի Տէր Յիսուս, քու առջեւդ եմ, քու ներկայութեան մէջ։ Այսօրուայ խօսքին համար ես շնորհակալ եմ, որ դուն կը զգուշացնես ինծի ամէն վտանգներէ, որ կ'ուզէ հեռացնել քեզի իմ կեանքէս, կ'ուզէ հեռացնել ինծի քեզմէ։ Ես կ'աղօթեմ եւ կը խնդրեմ, որ կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ, ով Աստուած, որ դուն միակն ես, որ Աստուած ես, եւ քու անունն է Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, ես կ'ուզեմ ճանչնալ քեզի աւելի, իմ յարաբերութիւնը քու հետ թող ըլլայ հաստատ այսօր աւելի, քան երբեք։ Այսօրուայ լսած օրինակներէս մէկ բան կ'աղօթեմ, որ ես չեմ ուզեր ըլլալ այդ ժողովուրդի պէս, որ քեզի չի ճանչցան, պէտք եղած տեղն ալ քեզի մոռցան։ Բայց Տէր, ինչպէս այս երգը կ'ըսէ, թէեւ մահուան շուքի մէջ, այդ ժամանակ երբ բան մը չեմ հասկնար, հակառակ ամէն իրավիճակին, ես կ'ուզեմ քեզի ճանչնալ, քու հետ ըլլալ, որովհետեւ մէկ բան հաստատ գիտեմ, ամէնը որ կարիքը ունիմ ես, ատի դուն ես։ Այսօր ես աւելի կը մօտենամ քեզի, կը բանամ իմ սիրտս, խօսիր ինծի, առաջնորդէ ինծի, մաքրէ իմ կեանքս, յանդիմանէ ինծի, քու ճամբաներուդ մէջ առաջնորդէ ինծի։ Իմ հաւատքի կեանքս թող ըլլայ հաստատուած քու վրադ, որ ոչ մէկ բան չի կրնայ ինծի հեռացնել քեզմէ։ Յիսուս, շնորհակալ եմ։ Ամէն։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի։ Կը զգա՞ք ինչ զօրութիւն կայ օրհնութեան մէջ։ Թող Տէրը, երկնքի եւ երկրի Աստուածը, օրհնէ քեզի։ Թող Տէրը պահէ քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը պայծառեցնէ քու վրադ եւ ողորմի քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը բարձրացնէ քու վրադ եւ խաղաղութիւն տայ քեզի։ Թող մեր Աստուծոյ Հօր սէրը, Յիսուսի շնորհքը եւ Սուրբ Հոգու հաղորդակցութիւնը ձեր հետը ըլլայ։ Այս շաբաթ մտած ատենդ օրհնուած ըլլաս, ելած ատենդ օրհնուած ըլլաս։ Ձեռքերուդ գործերը օրհնուած ըլլայ։ Յարաբերութիւններդ օրհնուած ըլլայ։ Որոշումներդ օրհնուած ըլլայ։ Մտնես խաղաղութիւնով, ելլես ուրախութիւնով եւ խաղաղութիւնով։ Ըսէ՝ ես Աստուծոյ զաւակ եմ։ Անանկ զգացի ներսէս մարդիկ կան։ Շատ, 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 շատ քեզի համար է ասի, բոլորիդ համար։ Ըսէ՝ ես Աստուծոյ զաւակ եմ։ Մտածէ քու մասիդ, ասի քու մասիդ է։ Անձամբ քու մասիդ, կողքինիդ մասին չէ, ինքը իր մասին թող մտածէ։ Ես Աստուծոյ զաւակ եմ։ Ես արժէքաւոր եմ։ Ես օրհնուած եմ։ Աստուած, իմ Հայրը, անձամբ կը նայի ինծի, կը դիտէ ինծի, գիտէ ինծի։ Շնորհակալ եմ, Հայր։ Տխուր ժամանակներուն հետս ես, ըսէ, ըսէ, տխուր ժամանակներուն հետս ես, ուրախ ժամանակներուն հետս ես, զգուշօրէն ինծի կը դիտես, իմ հասցէն գիտես։ Հալելույա։ Ես քեզի ըսեմ, որ դուն արժէքաւոր ես։ Ամէն, հալելույա։